Thaum kuv tseem hlub nyob nrog nraim koj, tsis txhob meej txhob saib kuv tag nqi. Yog kuv ploj ntshis ces koj yuav nco. Txhob cia hnub ntawd koj mam quaj thov. Thaum kuv tseem nyob nraim koj ib sab, txhob teb yuav kom kuv tu siab. Hnub tsis muaj kuv koj yuav quaj nrhiav. Thaum muaj koj teb kuv kom zoo ciaj. Txhob cia hnub ntawd mam li khuv xim, mam pom hais tias kuv los muaj nqis. Yuav yus ces yus thaum yog yus li. Txhob cia hnub mam seev ub ib. Hnub ntawd tsam koj twb tsis muaj xim. Hnub kuv tseem nrog koj nyob ntxiv, txhob saib kuv zoo li khoom ua si. Tsam kuv ntxuav tib yam lawm ploj no, ces koj yuav nco kuv txoj kev zoo. Kuv lub qhov tso txaj nkaus li. Txhob cia hnub ntawd mam li khuv xim, mam pom hais tias kuv los muaj nqis. Yuav hlub ces hlub thaum yog yus li. Txhob cia mus mam seev ub ib. Hnub ntawd tsam koj twb tsis muaj xim. Hnub kuv tseem nrog koj nyob luag ntxhi, txhob saib kuv zoo li khoom ua si. Thaum no xis los mas ib txhia nyiam mas xis tsis quaj lauj. Noj mob chim chim li, noj mob chim chim li mas yeej mus ua si li mus kawm los ntawd. Nyob ua rau txiv siab los nyob ntej li tus me zoo. Nyob plaws tias nej kwv tsa dos nej xwb, tsis yuav thiaj nyiam ntxib. Pam rau los muaj kwv tas ua raws, muaj kwv tas, pam rau los muaj kwv tas nyob ua rau txiv siab los muaj kwv tas. Muaj ntawd ib txwm tsis npaum kwv, thaj ib txwm tsa rau kub, ntawd yog nkaus kwv ntxwb ces ntawd rau kub. Yog no ces tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, mus no hooj tsis tshoob thaj mus toj hooj tsis tshoob tuam li lauj. Mej tus ntxhais nyaj txawv los muaj kws loj li, tus lug tuaj los yuav, tus yau tuaj los yuav. Mej tej tshuaj khob los tsis muaj ib tug lam kaab txheem loj li lauj. Mob na. Mob qab tiag. Mob puas lus. Mob puas ntxhiab mob. Tab sis kuv Tsis tus lus heev hnub li tsis tau puas los tsis tau pob zeb li. Pob zeb yog tsis tau lus luaj ko. Tas txeej ua qhov tuaj lawm. Nws muaj tus lus luaj no, nws muaj tus lus luaj no. Noj mov los qeej, noj zaub los qeej li lawm. Noj mov los noj los rau, noj zaub los noj. Leej twg muaj nam tes yuav tsum ua hnub yug rau nam hnub, lub hli no yog lub 8 hli yog nam hnub, nam hnub yug. Ua me tij tub tij nyob tsawg. Ces no los. Yog nam lub ntshai tag los yog cas? Qhov no tsis pob zeb, qhov no mov los qhov no tshaj xwb. Qhov no ntev xwb. Tsis tshua los nws nyob. Noj na mas. Noj, noj mov. Cov no noj tas ua sai sai os. Cov cua muag no kim heev, yuav tom kho ntxiv. Sim no nce kiag tam sim no ho rau 70 xwb. Peb yeej no, peb tsev xwb, peb tsev xwb, peb tsev yeej nyaj las peb xwb. Tua cov nyuag vaj los nyuag pem teb no. Tam sim no nce os no, os no qhov tsis cawg los tsis cawg plaub cawg ntau. Peb yeej no, peb los tab no peb tsis teb tsev xwb. Los tsis yog qhov qhib kho li. Cov me tsis hais kuj tsis muaj tus, cov me muaj. Tsis muaj, tsis muaj yog tsis muaj mas vwb thiab. Tshuav tus zoo, hav tsis ho. Yog koj nyob mus koj sam ko. Yog tsis ntawd. Los los. yug os los. Nas lais.